Cóż może być przyjemniejszego? Piękna letnia pogoda, słońce, mój ulubiony nowy tablet, zimne piwo w zasięgu ręki, święty spokój, nic nie muszę robić, nigdzie się nie muszę ruszać. Najlepszy sposób spędzania wolnego czasu. No ale po co siedzieć na leżaku, oglądać na tablecie najpiękniejsze nawet widoki, kiedy wszystko to mamy w realu, w zasięgu ręki, wystarczy wygrzebać swój rower z garażu, z piwnicy, nasmarować łańcuch i ruszamy na jedną z najpiękniejszych tras rowerowych, nie boję się tego powiedzieć, najpiękniejszych tras rowerowych w Polsce. Ruszamy do Doliną Popradu. W tym miejscu niebawem zaczynać się będzie trasa rowerowa Eurovelo. Pamiętamy, z Grecji na przylądek północny. Ale dzisiaj tylko okolice Muszyny. Zapraszam. W Muszynie realizowany jest największy projekt rowerowy w tej chwili w Polsce. Wartość tego projektu jest 20 milionów złotych. Wpisuje się on w szlak rowerowy Eurovelo 11, który jest finansowany z środków województwa małopolskiego przez marszałka województwa. Eurovelo to jest taki międzynarodowy szlak rowerowy łączący kilka krajów europejskich, biegnący z południa Europy na północ. I tutaj właśnie w Muszynie na granicy ze Słowacją jest połączenie. Odcinek, który przebiega przez gminę Muszyna do Nowego Sącza, jest jednym z najpiękniejszych i najbardziej malowniczych, ponieważ przebiega przez Dolinę Popradu. W ramach tego dużego projektu tutaj powstaną trzy kładki i ponad 40 km trasy rowerowej wyasfaltowanej, która przebiega naprzemiennie po stronie polskiej i po stronie słowackiej. Żegiestów, za moimi plecami jeszcze Polska, przede mną Słowacja, pod nami Poprad. Pierwsze rowerowe przejście polsko-słowackie. Takich kładek będzie jeszcze 4 w okolicy. Ta może nie jest modelowa, może nie jest idealna. Z zewnątrz wygląda trochę jak taka betonowa rynna. Trzeba takim betonowym labiryntem jechać, ale za to po drugiej stronie słowacka ścieżka, którą można jechać wzdłuż Popradu w obydwu kierunkach. 118-120 km będzie łącznie miała ta polsko-słowacka transgraniczna trasa rowerowa. Zerknijmy teraz, co słychać u Słowaków.